Jotono khulumbaikha. Kaisa tongthogo, bwkha tongthokmani tini. Tei tangwi tongthok hwnkha hwnkhe chwng thanaio je ha kwagwi thwinai Birmoni Tripura o thwima thani o joto chini Koror Press Club ni chaitokmung bai tei aroni movement ni chairman ang wngwi tei Khowai Phang amchaini joto lukurok tei sara Tripura ni lukurok tei Tripura chuba thwilo chwng chubakha. Tini je jaga o government impossible hinwi kwlangma jaga o chini Tiprasa thansa khe samung khaiwi abono possible khai a kwthwino kari mamani 33 din ni bising nangkha. Hwnkhe abono chwngno chini samungrok ba chini dophani samung khaimani chajagwi chwngno miya o 9 March 2025 Gono Twisa o kaisa Tipra Chubalai Buthuni second state level Naran Pumang chongmani sal, hakhe ba kwtal Naran 5 year term paimani pore miya kwtal Gono Twisa o Naran kwtal chongjak kha chini sir Birendra Tripura. A chongthani o chwngno invite rijak kha. Chwngno borom yapharjak kha. Abagwi borok chwngno facility rwmani a boromno ang a Birmoni Tripura ni movement ni kwthwi khotani chairman wngwi tei Koror Press Club ni chini president sir BK Tripura, haikhe ba Biplab Kumar Tripura tei joto Koror Press adongrokno borok chwngno jephano chwng bektigoto khaikhe chwng Tipra Chubalai Buthuno tei Naran tei Pumang tei joto somajpoti rokno chwng hambai yapharno muchungo. Tamoni bagwi hinkhe norok chwngno mwtai khe miya je kotor second state level o chwngno kaisa borom kotor yapharmani. Ang personally movement chairman wngwi specially hambai tei special hambai rwna muchungo chini ha bubagra bo miya Gono Twisa phaimani yagulono chwngno borom yapharjak kha. Hinkhe amono kobokna muchungo chwng Tiprasa rok thansa ma tongnai. Ang Tepon Debbarma, ang Debbarma ya, BK Tripura bo Tipra ya. Tiprasa hinwi uansuk chwng samung khaima hai kheno chwng joto sara Tripura ni 19 dopha Tiprasa rok chwng Reang Debbarma Jamatia hinwi Tiprasa uansuk nangnai. Miya Gono Twisa bo haino tini Bru Songgothon ni secretary Khona sir songrok tei Murasing Hoda ni wngthung, Koloi Hoda ni wngthung, tei Tipri Khoti Somaj ni wngthung, joto adong rokni kotor kotor ni bwskango je borom norok chwngno yapharmani chini sir Birendra Kishore Tripura Naran Kwtal. Agi bo ta kwtal bono teisa bono chongwi phikha tei bono chwng congratulation jana muchungo tei Tipra Chubalai Buthuni joto member no chwng hambai na muchungo. Ar specially chwng joto Tiprasa rok thansa tongna nangnai, thansa khe chwng kwplai wngo je jaga phano. Lai thangnai o 28 February dino 2025 ni nini Agartala o kaisa chini YTF ni kaisa plenary session wngo, 27 tarikh ni chengwi 28 tarikh o last. Last dino tini chini YTF ni bisingtwi kaisa borom yapharjak kha ano. A borom no bang belai khe ano hambai na muchungo chini hani bubagra tei chini YTF joto tangphang rokno norokni hamjakmung no support. Abagwi ani bektigoto theke bo haino o borom no ang sudu ang nije bektigoto ni YTF wngwi ang mamani ang uansukya. Obono sara Korbuk ni joto chini youth rok ni borom tei somajpoti joto dophani borom hwnwi ang yapharo, obono bo plenary session je mamani bo. Aswkno norokno jotono kaham kwrwng tongwi chwng thansa khe ma tongnai hwnwi thansa tonglai nangnai. Tei kubuino sinidi, dophano hamjakdi, tei somajpoti ni, chini somaj Bru wngthung, nini Tipri Khoti Somaj wngthung, Chubalai Buthu wngthung, Mog wngthung, nini Karbari wngthung, nini joto Koloi Hoda wngthung, joto 19 dophani chini hoda, joto hoda okrano chwng youth rok ba chwng jela education lekha porijak borok rok chwng sina nangnai, chwng okrano borom rwna nangnai, chwng chini somajno borom rikhe se chini dopha mwthangjaknai. Abo chini somajpoti rokno borom rwna swrwngbaidi, ma swrwnglainai. Jotono hambai, tei jotono khulumkha.